Como pueden ver, realmente si uno viene de noche, no, pues sí, se caga uno. Podría meterme de aquel lado, pero siento que voy a morir, no vale la pena. Ahí hay un camino, si se dan cuenta, pero está de su puta madre. Vamos a ver qué pasa. Ya no se puede ver mucho. Esta es la tercera sección de Chapultepec. Aquí para que vengan a pasear con sus novias. Hay unas pequeñas barquitas. Vandalismo. Se dan cuenta, aquí se ve que sí pasa gente. Ve que hay marcas de bicicleta. Hay un pequeño kiosco. Escuché algo, pero voy a bajar. Pueden ver. Vamos a seguir caminando. Ya no se ve mucho la cámara. Vamos a ver. Venimos de allá. De hecho, yo no sé por dónde voy. De hecho, nomás estoy siguiendo el sendero. Pero ahorita me guío. A ver si se puede ver en la cámara. Estamos en esta sección del bosque de Chapultepec. ¿Por qué no enfoca la cámara? A ver si puedo enfocar ahí. Bueno, nos encontramos en este punto del bosque de Chapultepec.
espanté y creí que era un perro. Sí, se siente una vibra un poco pesada, ya que normalmente estos lugares lo ocupan para hacer un tipo de rituales. Les recomiendo que no vengan solos porque sí es un poco peligroso. Y si llegan a venir solos, tengan mucho cuidado. No sé si se puede ver, pero son zanjas muy altas, muy profundas. Tengo dos caminos, uno que se encuentra de este lado o de este lado. Pero si alcancen a ver. De hecho, se ve interesante este. Vamos a ver. Vamos a ver. Venimos de aquel punto. Vamos a ver. Y otro punto que voy a descansar. Vamos de aquel lado. ¿De qué lado venimos? No sé si se alcanza a ver, pero nos encontramos en este punto. Luego que sigamos derecho, a ver qué pasa. Es así. Y el sol. Realmente es una
una como que muy complicada para acceder. Un mal paso y al abismo. En mi cabaña. Rayos, aquí se pone más densa la vegetación. Estoy viendo si puedo bajar por aquí. Esta zona es muy engañosa. Creo que la regué. Tengo que volver a subir. Hay una grieta, pero bueno. Aquí encontré un caminito. Aquí hay alguien ahí. Pero tengo que salir. Que le ve a alguien, pero no. Esa es la ropa de alguien que se queda aquí. Podemos ver. Parece que es el lugar de alguien. Vamos a seguir ese camino, vamos a ver por dónde nos saca.
Estoy viendo por dónde marcharme. Que por aquí. Encontré una salida. Realmente estar dentro de ahí sí te crea un pánico un poquito más, terror más profundo.